Ole hela hi kan khaiwa kanga Matilda and the Quest ti khanin ka khia kalam dikem ka khela wa thinlung liam ti khania helai ka khe tran teu dan chu agai do to kan chu tran teu lai ala view lai khan TV ate pon play na sa ni kanu hen lo ena ala hi zia ka khathiam lo ga kan khilo ti ni chu ala thu le ti vel ai ma chunin ani na lo khia thiam lo chu han en tawla model panin omin ka khia ka sei so mai theya asamdum le samdum lo khan omani chu ani kha chonin mei che pakhat vek ang khan lo husia ti khanin in khanin a music video le ala thu kha ain mil lo te ni zia ka khathiam lo ga kan khalo ti lo tia ani vela taka mei che pakhat ang vek an lo ngai mei che pani anom ti khelawa chu ala thu ne na han me bel khan hei music video tam tak hi chu ala thu ne na han ngai angel ha thu ngai thak vak lo pon a video han en hianin a khiat thei mai thrin ni ti mai tang ala kal hmang kha te la hi chu a thuk le ala thu te chu le min ain pui do do mani o ti thei to te nom ve ma ko amoi thung ta ni amoi mem ta chang kang ta ka va sei se na thil ni chuang lovin zia chuanin lalung chet thak lam pang deu in re ka vak le to lam pang kha ni ta ni chuanin YouTube wa hianin hei gitara ka vak ti hi pan hi la in oma an thiam khop maya an song te po tha tun tu ma hian kan ti ve han ti ve chin teng kan ti ama ko chu ka zir na lam panga ka kut ka tin no hal vek mekin mong khian i khianin kut hi adu hal vek maya kan han ngak le te a adam nuwa kan han zir chho le chan chu gitar to thang kan ni lo wangin khathiam me ngai ka kutin mu khian gitar to than bek thang kan ni lo wa chu wang zonin kut than hal me zonin a soundtrack hi kan siam so ve chena FL koi tren jo in khaiwa kan han siam so pa soundtrack ka siam a hianin a drums kal dan hi ka ti fu lo de mani o ka te chan chu in ngai thanga puk puk tiang han ka kal ti ka a ti ha me pe ha tum fu cha thangai ta thiam po gitar pe than lo ma nak line a ha ka te ma in han ngai thanga in khrianga ma ko cheng puni se kan han ti ve kan ti ang sun chu kan en thonga ti chuanin soundtrack te kan siama soundtrack hit aki te kan han thak de chan chu mane soundtrack kan siam an ti te kha a thave ka ti wang kan siam mai ne kin zela po kan tenga soundtrack kom sa te po thei chung kan ring thonga ma ko chu du dan te hi om ve thina chu wang chuanin ta tin a sound hi kan khre tu ga chuanin hey sound card han te me computer ka dai kan record nang he kan nei ve lawa kala nei lawa chu ma chon hetia phone kan lak record to khania ten kan edit kan da bel ya ari hit liak lo me ya phui do chu me theya tin a file do boka du thula sam lo ko pangma ko chu ma kan son social to ngai la eng pon se lo en phatang ong
ole kha khania inge ngai dan comment ante lo soi taula lemin line dim deula chan chu in zio ti kan lania he video pani na chawla ni ngal gi taw ka wanga phe chuan ingeng teng kan ti chhowe bek tu ngai taila kan content ai hi kan zau belani chu main jasmine chinza a mingkom na chanela kan soi zawang khan content dang music lampang te kan ti chhowe lenga mizo hla chu pon ti don lowa sa phla te potro chuan kan ti chhowanga ta chuanin kan in support anga teng lampang tui kha chuan min lo en sakzel tu kan han som box choni ti chuan in ngai dan comment ate ro suida ma son kan ngai na lai te in soi sel kan ngot lovin in soi sel pia lama kan ma son kan ngai na lai te in mu dana khan ro soi taula tin a sound hi tu tu sa min la clear thai ro ti kham lo khret sak bok taula chan chu man ro kan la nei kim lawa ang poni se ma kan son chhozel tu ngai phatang o video dang kan in mulai vek don ya chiang so ma ne mo chiang a ne mo chiang za ne mo sang kai ta punita se engza punita se GPay ani mo he me account number kan dai hianin mi ta tran puinan in on call ve theya ama ko chu puisa on call tu te kha in ming le in on call za ta kha phone number a hian WhatsApp ni kon sei thun lo ka du khop maya in ming in ti lan tu lo point azat tal te kha kon sei taw la chun chu he ti ha kan ti hian WhatsApp po le ve in po chu lampang le ve me dang te po ti ve tu ren kanin fui phurna ani theya thil thwa he chin ti mu theya He la moi he sen ka hai lo ve zoom in zut ve ma se ka tan chu he